Luar biasa kencangnya guys. Apa itu di sana patah? Apa di sana patah? Ay, lakasin. Lakasin di mana? Mana siya? Namanya Asyat. Iya. Ambilkan kak bajuku di dalam. Kencang guys, kencang guys. Kemarin nih. Kencang guys. Kami menuju pantai ini guys. Mungkin oh, di sini ada korban guys. Tetangga guys, di sini lihat kencang anginnya guys. Pohon pisang di sana tumbang. Berarti ini per apa ini nak? Iya per apa? Oh ay mbak. La ilaha illallah. Diganti bang na. Jadi cakap deh ya, diskusi ya, Orang yang selalu bilang angin datang kasih kabar. Lah kata ya? Amat tibikeku. Tinda-tinda. Hindi may yan. Kumbang mo nang ini. At ako sa aking batak kalubur lumbang. Oh, kok. Udah. Tapi nangutang jadi kurang